Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Coran saluton, signorinoi kaj signoroi, en la 1113 Esperanto elsendo el Varsovio, la 30 de oktobro 2021, bonvenigas vin, Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Krystyna Grochocka, kaj Maciej Jaskot. Tradicie en la komenco ni proponas kulturkronikajn informojn, inter alie pri la distingo Benemerito por Chopinologo profesoro John Ring. Ne annunce mai na felietono estes dedicita al renoma pola astronomo Tadeusz Banachiewicz. En la Esperanto comunuma segmento ni informas pri la comenciginta electado de comitatanoi bo, kai en la nomo de italei esperantistoi ni transdonas inviton por la literatura concurso 2022. Comence audigas kultur kronike informui. La 17 de octobro, nuniare, profesoro John Ring ricevis la distingon de la pola ministro por la exterlandai aferoi benemerito al bonemeritiginta pro la pluriara disvastigado de Chopin musico cae heredajo en Britio cae en la mondo. Profesoro John Ring estas experto pri Chopin manuscriptoi, publicajoi cae plenum practico de Chopin componajoi cae autoras crome du retain projektoin, Chopin's First Edition Online kai Online Chopin Variorum Edition. Professoro John Ring studis en Princeton Universitato, King's College en Londono kai en Cambridge Universitato. Kiel usona pianisto kai experto pri Frederico Chopin, li partoprenis plurain concursoin por junai pianistoi. En 2003 li farigis membro de la programa consilio de la Varsovia Nazia Instituto de Frederico Chopin. Ekde 2009 profesoro John Ring lekcias en Cambridge Universitato kadre de Musical Performance Studies. Li gastlekcias en konservatorio en Shanghajo kaj en konservatorio Yongseo-to en Singapuro. Li estis la juriano de internaciaj piano konkursoj de Frederico Chopin en Varsovio en 2015 kaj 2021. La Universitato de Opole, la sud-occidenta Pollando, transdonos kiel constantan deponajon alla Padova Universitato en Italio, collecton de 15.000 volumoi, pos la mortinta en 2006 professoro Andrzej Litvornia, ligita cun la Universitato de Udine. Kiel informis pri la decido, professoro Miroslav Lenart el la ministeria collectivo pri iniziatoi ligitai cun la occentiarigio de la Padova Universitato, la cirilatan intercomprenigion subscribis iam la rectoroi de ambau altlerneioi. Andrzej Litvornia occupigis inter alie pri esploroi super la historio de la malnovpola literaturo cae la italai influoi ie la pola culturo. Lia ricca biblioteca heredajo collectata dum 40 iaroi estos disponigita por esploroi en unu el la plei malnovai cae plei renomai altlerneioi de la mondo. Tio ebligos ne sole intimigi la sciencan cun laboron inter ambau universitatoi, sed ancau povos farigi impulso por profundigitai studoi pri la polai italai relatoi. In
inter la naŭa kaj dek kvara de novembro 2021 en Vroclavo okazos la dekdua festivalo de usonaj filmoj. En la repertuaro de 110 kinobildoj, kvindek kvar estos prezentitaj en Pollando la unuan fojon, kaj dekdu havos sian internacian premieron. La nuniara festival Eldono havos hybridan formon. Tio estas, post la novembra ĉeesta formulo, la reta okazos inter la unua kaj dek kvara de decembro. Grava elemento de la usona filmfestivalo estas konkursaj sekcioj Spectrum. Cadre de la trarigardo de novai talentoi cae iunai talentuloi de la usona filmarto, estos presentitai 16 titoloi cae American Docs, quiu consistos el 9 documentai filmoi, proximigantai diversain bildoin de usono. En la festivala programo trovigios crome du seccioi dedicitai al la nuntempa usona documenta filmo, Special Docs cae Portretoi. La completa programo de la CESTA Film Festivalo estas consultebra interrete. American Film Festival Polo. La listo de filmoi presentotai en la virtuala parto de la festivalo estos publicigita mese de novembro. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Ne audis fragmente la Leuvitan canzonon cadre de la proiecto Banjo Esperanto Nova Gioio cantis Hermel Amio. Parolas Esperanto Radio, Varsovio. Bonvolu conatigi con nia nun semaina felietono pri coninda polo. La universo ciam fascinis scienzistoin. La plei fama inter la polai astronomoi sendube estas Nicolao Copernic, sed ne nur li occupigis pri la esplorado de la cielai corpoi. Ci foie ni volas proximigi la silueton de alia coninda pola astronomo Tadeusz Banachiewicz. La naskiĝinta en 1882 sciencisto la infanaĝon pasigis en Cehre, la apud Varsovia bieno de siaj gepatroj. Fascinis lin mirinde brilanta luno, la interesiĝo pri la bienaj komerclibroj iĝis bazo de liaj postaj ĝisfundaj sciencaj esploroj kaj laboro, al kiuj li dediĉis la tutan vivon. Iom forgesita Tadeusz Banachiewicz estas unu el la plej elstaraj polaj sciencistoj, sed verŝajne malmultaj poloj scias, ke lian nomon portas unu el la krateroj de la Luno. Lia nomo aperas tie inter la du aliaj, apartenantaj al la mondfamaj polaj sciencistoj, la jam menciita Mikołaj Kopernik kaj Maria Skłodowska-Curie.
Por omaggi liein meritoin, oni baptis per lia nomo Banachevich, ancau la malcovritan en 1933 planetoidon 1286. Tadeusz post la etapo de la base educo daurigis la lernadon en la kvina registara gimnazio en Varsovio, kiun li finis en 1900 jaro, akirinte argentan medalon pro brilaj lernorezultoj. En la mezgrada lernejo li profundigis siajn astronomiajn interesiĝojn, tial li elektis studojn en la fakulteto pri matematiko kaj fiziko de la Varsovia Universitato. En ilia daŭro li verkis sian unuan sciencan disertaĵon dediĉitan al matematika prikalkulo de stel-eklipso kovrita kaŝita de Jovo. La tiutema artikolo publikigita en 1903 en prestiĝa periodaĵo Astronomische Nachrichten alportis al aŭtoro internacian famon. Unu jaron poste li finis studojn en la Varsovia Universitato distingita per ora medalo. Li restis en la universitato laborante en la katedro de astronomio kaj alta geodezio. Poste Tadeusz Banachevich estis inter la fondintoj kaj prelegantoj de la Matematika Naturscienca Societo de sciencaj kursoj en Varsovio, kie li lekciis astronomion. La vojon al internacia scienza kariero malfermis antaŭ li la direktita al la Pariza Akademio disertaĵo vastiginta teoremon de Lagrange pri tri korpoj. En 1906 Banachevich forveturis al Gotingo, kie sub la gvido de Karl Schwarzschild, rekonita pioniro de astrofiziko, li profundigis siajn konojn kaj akiris rekomendojn helpajn en plia kariero. En la periodo 1907-1905 Tadeusz Banachevich laboris sinsekve en la observatorioj en Pulkovo apud Sankt-Peterburgo ĉe Oskar Backlund kaj en la observatorio de Engelhardt apud Kazano. Tie en 1903 Banachevich komencis laborojn pri orbitoj de kometoj. Li modifis la manieron difini parabolajn orbitojn de Olbers kaj adaptis ĝin al la postuloj de la aritmometra kalkulo, nun difinata kiel metodo Olbers-Banachevich. Lia rilata disertaĵo aperis en 1905. En la sama periodo li faris longan serion da mezuroj rilatej al la lunbalancado. Giusto in la Kazana Universitato Banachevich presentis sian habilitigan disertajon, kiun li defendis jam en Dorpat, la nuna Tartu. Gi estis akceptita kun rekono, kaj Banachevich ligiĝis kun Dorpat Universitato por la sekvaj jaroj 1905-1906. La altlernejo distingiĝis per alta scienca nivelo kaj ankaŭ signifa aŭtonomio. Dum tri jaroj Tadeusz Banachevich akiris laŭvicajn sciencajn gradojn, lekciis. En 1908 li fariĝis la direktoro de la universitato, tie li ricevis ankaŭ profesoran nomumon. Post la fermo de la universitato fare de germanoj li revenis al Pollando. Mallonge li laboris en la Varsovia Universitato, ĉar jam en 1908 li estis invitita de la Jagellona Universitato en Krakovo kiel profesoro de astronomio. Ĝis 1954, kun interrompo dum la germana okupacio, Banachevich estis ankaŭ direktoro de la Universitata Observatorio, kie li kreis programon de sistema observado de eklipsaj binaraj steloj. Banachevich estis pioniro de la pola radioastronomio. Li iniciatis al construon de la unua en Pollando radioteleskopo. La laboroj de Tadeusz Banachevich koncernis ĉefe mekanikon de la ĉielo, sferan astronomion kaj geodezion, linearan algebron kaj diferencialan ekvacion. La plej grandan famon alportis al li la teorio de krakovanoj,
ebliganta solvi plurain problemoin concerne astronomion, geodesion, mecanikon kaj matematikon. En 1930, baldaŭ post la malkovro de la Plutono, li estis unu el la unuaj antaŭinte usonajn sciencistojn, kiu prikalkulis ĝian orbiton aplikante ĝuste la metodon de krakovanoj. Ĝi signis grandegan progreson en la astronomiaj kalkuloj, signife simpliginte kaj rapidigante ilin. Li prezentis formulon de sfera astronomio kaj prilaboris tabelojn por solvi ekvaciojn de Gauss. Li konstruis krome instrumenton kronokinematografio, kiun en 1927 li aplikis por observado de suneklipsoj en la sveda Sameio 1927, en Usono 1932, Greklando, Japanio kaj Siberio 1936. Teodeusz Banasiewicz prilaboris ankaŭ la metodon de geodeziaj mezuroj de la Tero baze de la observado de suneklipsoj kaj ŝtelkaŝado fare de la Luno. En Krakovo li iniciatis sistemajn observadojn de eklipsaj steloj kaj en la jaroj 1927, 32, 36 kaj 54 li organizis ekspediciojn al Usono kaj Siberio por la observado de plenaj suneklipsoj. La dudekaj jaroj de la intermilita periodo estis la apogea periodo de famo. Rekone pro siaj meritoj Banasiewicz estis nomumita la vicprezidanto de Internacia Astronomia Unio kaj prezidanto de Internacia Komisiono por la Esplorado de la Luno. Samtempe Banasiewicz fariĝis membro korespondanto de la Pola Akademio de Kapabloj, membro de la Pola Astronomia Societo, vicprezidanto de la Geodezia Komisiono de la Baltaj Ŝtatoj. Tiu periode li komencis eldoni cirkuleron de la Krakova Observatorio en 1922, laŭ lia iniciato komencis aperi jaraloj de la Krakova Observatorio. Unu jaron poste krome aperis internacia aldonaĵo al la jaraloj. En 1925 Banasiewicz iniciatis sciencan periodaĵon Acta Astronomica. Samjare danke al li en la montaro Beskidoj estis establita la unua astronomia stacio en kiu estis malkovrita la unua pola kometo. En 1928 li ricevis la honoran doktorecon de la Varsovia Universitato, en 1930 de la Poznana kaj jam postmilite de la Sofia. La sukcesperiodon ĉesigis la eksplodo de la dua mondmilito. La 6 de novembro 1939, kadre de la kampanjo Sonderaktion Krakow, Tadeusz Banasiewicz kun 100 aliaj krakovaj profesoroj estis arestita kaj direktita al la koncentrejo Sachsenhausen. La familio sukcesis liberigi lin post duone jaro kaj li povis reveni al la Krakova Observatorio. Postmilite li reakiris la postenon de profesoro kaj direktoro de la Astronomia Observatorio de la Jagiellona Universitato. Li ankaŭ estis profesoro kaj estro de la Katedro de Alta Geodezio kaj Astronomio en la Min Fand Industria Akademio. Li postlasis pli ol 200 sciencajn disertaĵojn, ĉefe rilate matematikon, astronomion, geodezion. Li mortis post mallonga malsano en 1954, ĝis la vivo fino aktiva profesie, dum lia scienca heredaĵo servis kaj servas kiel instruprogramo de multaj universitatoj. Parolas Pola Retradio en Esperanto. En 2022 okazos elekto de novaj gvidorganoj de UEA por la periodo 2022-2025.
Inter alie okazos la elekto de komitatanoj B por reprezenti la individuajn membrojn de UEA en ĝia komitato. Laŭ la 24 artikolo de la statuto, oni elektas unu komitatanon B por ĉiu komencita milo de individuaj membroj. Laŭ la antaŭvidata nombro de ĉiuj individuaj membroj, oni elektos kvin komitatanojn B. La generala regularo per articolo 8 difinas ilian electoproceduron. Dek individuaj membroj el minimume tri diversaj regnoj rajtas proponi unu solan kandidaton el inter la individuaj membroj. Al la proponoj subskribitaj de la proponintoj devas esti aldonitaj, krom la skriba konsento de la kandidato, ankaŭ ties biografieto kaj deklaro pri la movadaj celoj de la kandidato, kiu teksto kune ne superu 150 vortojn. Kompletaj proponoj devas atingi la centran oficejon de UEA en Rotterdamo ĝis la 31 de januaro 2022. Proponoj devas esti subskribitaj, do eblas uzi poŝton, faxon, sendi ilin elektronike kiel subskribitan dokumenton al la rilata retpoŝtadreso. Ĉiu kandidato devas esti individua membro de UEA dum la du antaŭaj jaroj, tio estas 2020 kaj 2021, kaj se elektita resti individua membro de UEA tra la tuta oficperiodo. Salairata oficisto de UEA ne rajtas esti komitatano. Komitatano, kiu persone ĉeestis neniun komitatkunsidon en la periodo 2016-2021, ne estas reelektebla. Se ne estos pli ol kvin kandidatoj, ĉiuj estos elektitaj sen voĉdonado. Se la nombro estos pli granda, la individuaj membroj elektos kvin komitatanojn B per reta poŝta balotado. Por faciligi la kolekton de subskriboj en la teko de uea.org troviĝas speciala formularo, tamen uzo de ĝi ne estas deviga. Eblas subteni kandidatojn per kiu ajn subskribita dokumento. Itala Esperanto Federacio anoncis por 2022 la organizon de la literatura traduc concurso e la Itala en Esperanton. Gi consistos el du brancioi, poesio en quiu maximuma longo ne estas fixita, proso, racconto au novelo, en quiu maximuma amplexo egalas al 13.000 tajperoi. Ciu persono raitas concursi en ciu brancio per maximume tri vercoi, kies traducoi devas esti neniam antaue eldonitai per aina comunicilo, prese, rete, lege, bloge, kai tiel plu. La concursajoin, cune cun la originaloi, oni sendu alla secretario Norberto Saletti, prefere per retmesaggio alla adreso Concorso Helico Esperanto punto ito, indicante la brancion, la electitan pseudonimon kai la effettivan nomon kai adreson. Se tio ne eblas, oni sendu ilin papere alla sidea adreso de Federazione Esperantista Italiana en Milano, indicante sur la coverto Literatura Concurso, cae enmetante la contribuajoin, cae la originalan tradukitan verkon, cae la originalain tradukitain verkoin, sen aina indico, cae notante en aparta folio ciuin necesain indicoin kiel supre. La komisiono povos asigni gis tri premioin por ciu brancio. La concurs resultoi
estos anoncitai dum la Itala Esperanto Congreso occasonta ecde la 12 cis la 27 de augusto. La gainintoi de la unua premio en ambau branchoi ricevos aquaforton originale verkitan por la premio Zamenhof. La aliai premioi consistos en esperantlingvai libroi. La unua premio en la brancho poesio havas titolon Gaudenzio Pisoni, la unua premio en la brancio proso, havas titolon Lina Gabrieli. La lim dato por sendi concursajoin pasos la 30 de aprilo 2022. La juge commissionon presidas Michela Lipari, la secretario estas Norberto Saletti. Iugiantoi en la brancio poesio estas Giulio Cappa, Anna Maria Dall'Olio, Tiberio Madonna. La concurs iugiantoi en la brancio proso estas Gabriele Aquilina, Valerio Dalla, Anna Maria Dall'Olio. La secretario informos gis la 1 de augusto la gainintoin pri la premio. Ciui concurs contribuantoi cedas sen page al Itala Esperanto Federacio la raiton je unua publikigo por la unua jaro. La gainintoi de la unua premio ne raitas partopreni dum la sekvaj tri jaroj en la concurso de la sama brancio. Dormo tranquille en campa la tombo, nestas roso pordoni la ombron, pordoni la ombron al via tercavo, jen estas nur ruĝa granda papavo. Apud la bordoj de mia rivero mi volas vidi nur fiŝon launaĝon, ne pulkadavrojn de trenuaĝo, kiun forpuŝas la pula infero. Tion vi diris nun lasta somero, nunc un alia jen kota latero, vi trejnadas malĝoje pro endo, kaj neĝon kraĉas al vi frosta vento. Altu vi pieru, altu momenton, cae vim flurblovi per me sulla venton, gi flustru la legion de ciu batalo, se donas vi vivon, ien estas medalo. Sed vini auscultis passado e salatagoi, ca la sezonoi cae multai flagoi, cae vi forfugis armean la flagon, estis printempo cae tre bella tago. Dum vi comportis animon tornistre, vividis homon gli accavazzo pornistre, vi havis saman pripenso sen coro, se della vesto mal saman coloron. Cantis Grazia Barboni, cae la canzono La Milito de Piero, de venas el sia compacta disco Grazia Cantas de André. Cae tiele ni venis la fino de nia hodio al sendo de la Varsovia Esperanto Radio. Dankon pro via atento kaj komu